Turas Scoile. Maidin dé lún a bhí ann agus bhí tionól tábhachtach siúil sa scoil. Bhí príomhide na scoile an máiste ó Murachú, sásta os cóir pobal na scoile agus an ceist a bhí le plé aige ná Turas Scoile. Bhí an sim ag daltaí na scoile sa chórás seo agus bhí roinntmha moltaí le tuairt acu don máiste ó Murachú. Theasta go thromlach na páistí dul thar lear. Luach príomhchathracha na hórapa, an rómh agus páras mar hampla. Agus theastaigh ó grúpa páistí dul ag sciáil chléifte na halpa a rith léitheanta siar na nullag. Cheap an príomhide go raibh smaointe iontacha acu ar fad a chur sé in ualdómh go raibh sé ionta costasach an tíre ágáil na léitheanta seo. Ar agla go nearna dalta ar bit dearmid, duine sé dómh go raibh cúlú aclamíochta ar siúil sa tír agus go raibh gantanas airgid ag chur isteach ar roinntmha teaghlach sa scoil seo. An fógra bhí aige ag an tionól ná go bhanadís in éireann don Turas Scoile an bhliain seo agus go rachadís chuig campa achtraíochta. Bhí díomá ar annach chuid daltaí le cinenne an phríomhide an nós dul thar lear a bhriсе. Bhí siad ag súil go mór le turas idirnáisiúnta lena ggóscaláirí. Rinne cuid acu gearán go mbeadh príomhchathair na Franca buinte amach acu níos tapúla ar Eitleán ná mar ricadís an tionad achtraíochta i Gunamara ar bhus. Agus bhí an ceart acu chomh. Glach an cuid is mó den na daltaí le pointí an phríomhide agus bhairteigh siad an leas chabhair a bhaint as an turas agus a b'éidirló. Chan siad amhrán agus bhí spórt den céad sco acu ar an mus siar go Conamara. Nuair hurling an bus ag an gampa, scarú na buacalaí agus na colíní I dithe éagsúla lóistín. Bhí súnla sanna brátha I bhurganmh na muacalaí agus I bhurganmh na galíní chomh. Chur stúrathóir an champa fáilte I ghealaigh rompú agus an sin bhíonnig sé na córais éagsúla slándála a bhí acu I gás éigeandála. Bhí deireadh seachtaina iontoch gnóthach agus gníomhach ag na páistí. Ar dús thuaigh siad ar thuras ruthaíochta. B'íomh an lóhanna gaotha ina gcuid grúige, agus bula millis na palúna ina srón, agus iad ag ábhar ar ráirchanna ála na Gaeltachta. Níor thaithin na clogad le cuid de na colíní áfach, tus gur scris siad na stíle na grúige a chas siad tambail fada ag cóirú. Ina dhéag sin, bhí orthú cultacha flocha a chur orthú mar bhí siad ag dul ag tonmharcaíocht. Ní raibh duine róscailúil ag an imeacht sco. Bhí éacht déanta ag cúpla duine agus iad seasta ar mhór an chlár ar feadh second nó go. Bhí cágs na tríthaí ag gaiire ar cé có thuúfásach a bhí siad go léir. Ina dhéag sin, thuaigh na páistí síos thuig an cladach agus bhí siad ag caiacadóireacht ar an bharraige. Dair ag bhád níos fearr ag an imeacht seo, cé go raibh an rábhaíocht go léir díom go maith ar uachtar a gcuid corp. Bhain siad an tainmh as comórtas riana dóireachta freisin. Bhí siad ag obair I bhórne, ag léamh léirscalna, ag imscrúdú compás agus iad ag rith ar luas lasrach ar fud an cheantar. Bhí réimse fíor leathan gníomhaíochtaí le déanamh sa comórtas riana dóireachta. Bhí cúrsa constacha le déanamh le linn an comórtas. Bhí bailí le drapa, bhí drithid déanta as rópaí le trasnú acu. Hit roinntmha daoine in nuas den rópaí mar bhí an túfás lúsca a gceist agus iad seasta orthú. Bhí cúpla duine floch go crackan mar bhí abhainn faoin drithid. Buíochas le dia níor gcuirtaíodh duine ar bith. Ag deireadh an lé, chruinnig na páistí go léir le chéile I seomra caidrimh an ionad achtraíochta. Ní ceapá go raibh siad spínta amachchas amach mar ní raibh a leithéad le clostáil sna gcártha agus an córa a leanaráig go déanach san ihe. Bhí an irid sin scéalta ar achtraí an lé le pléachú go léir agus bhí neart grin le buinte le cuid acu. Ní raibh duine ar bith sínta go tuirseach ar thullag nó caitheamh ar bith, iad go léir suite suas díreach a géisteach go géir le scéalta a chéile, agus ag pléas goach a gaiire ó bhaim go chéile. Ag pointe áirithe, thairng liom amach an gantár a tháinig sé I gúine an seomra. Ní raibh sé I bhonn
ach bhí clúsma ag liom agus níormhada go raibh sreanganna na hurlaise agrathe aige mar ba cheart. An sin bhí oíche ceol tosathe. Bhí fuam álann le cloisteáil ón seomra cadramh nuair a bhí na páistí go léir a chana amach de éon go. Chan siad árán tradiisiúnta na Gaeilge agus leaganacha Gaeilge de fhopárán an lé. Bhí scoth an ceol le cloisteáil, ceap stúrathóir an campa nach gloiseach sé a lehéad comma go deo na nóir. Cé nár mhaigh na páistí an oíche roimhe agus iad mun ceol, thuaigh imeachtaí an lé a bhaimorthú an wajandar gionn. Bhí sé fíorheachar orthú éirí, tus go raibh roinntha matán iontach rian acu. Bhí stílanna aisteacha siúil le feiceáil in úsáid ag cúpla duine agus bhí daoine eile teagmháil agus iad ag sí nó ag seasamh. Ar an meallach abhaile bhí an turas bus a bhád níos ciúna ná an turas siar. Cá tromlach na báistí an turas ina gula go sábh. Nuair a thric siad an scoil, bhí an máistir umarachu ag fannacht ann le fáilte chu rumpú. Dífric sé díobh an raibh amach acu ach ní raibh aon gá in áiríre, mar beléir go raibh ó na haigeanna sásta go léir a bhí le feiceáil aige. Bhí eisolalas iontach dearfach le tuairt ag na páistí go léir, ach go bháin páiste amháin a dúirt go raibh tuirse air, ach níor bhfolc an ghearán sin. Bhain siad go léir sárthadna bhas an turas agus dúirt duine nó beirt fiú gur bhear lo an campa achtraíochta ná turas thar lear as seo amach. Ní dhéanad íos dearmid ar an turas iontach scoile seo a riamh.